Ngebar. Eh, jangan sok ngebor, ntar diharamin lo, yang pakai ngulek aja. Ah, enggak sih, enggak diharamin. Kan ntar tinggal distempel halal. Sama juga bohong, barang haram dihalalin. Eh, bang. Katanya bisnis tanah abang udah meleduk tuh, enak dong banyak duit. Terus nih warung mau dibangun lagi, dibikin bagus. Gampang soal warung mah. Gua habis sama ketemu si Lilis. Hah? Sama si Lilis yang di warung itu? Iya, katanya dia lagi kegila-gilaan lu. Dia nggak nyangka, pokoknya gue juga terus terang aja. Dia katanya kalau malam, siang, nggak pernah mikirin yang lain. Cuma mikirin lu doang. Ah, yang bener ah. Biar gua sumpah. Nah, apa gua kok dah lu? Malu gua sumpah. Dia ini... Lu ngomong lo gemeteran bingung amat sih lo kayaknya. Terus terang aja gue kesian sama watem dia. Kalau siang, malam, ngomongin aja lo, pasti nangis. Dia nanyain gue, dia demen sama gue kali Ji ya. Ya gue kagak tahu dah, yang jelas kan muka lu pas-pasan. Terus apa lagi dia ngomong Ji? Dia minta dibeliin lipstik sama lu. Lipstik? Eh, kalau soal lipstik jangan khawatir. Ntar punya empok gue timpe. Ya, lu sih kebangetan banget. Kalau urusan begitu aja mah lu beliin aja. Masa punya empok lu timpa. Lah kalau andai kata masalah bibir, kalau kagak cocok bisa bahaya. Lu mau si Lilis bibirnya 7? Ya jangan dong. Nah makanya lu mending beliin aja dah. Dia minta duit ya? Ya kagak dia mah. Cuman gua sebagai pelantara, penghubung, ya paling kagak kan gua mikirin. Kalau begitu begini deh, gua ada duit, lu kasihin dia. Jangan! Kalau dikasih dia bukan apa-apa. Ntar ini duit dari mana? Oh gitu. Aa, katanya emang punya duit dari mana? Dia. Oh, iya. Lah paling kagak kan elu nanti yang kesebut. Dimanggil AA sama gue ya? Iya. AA anjing. AA. Aduh panggil AA. Gila sih gua nggak ada. Terus dia berapa duit? Dia berapa duit? Butuhnya berapa duit? Kemarin kalau nggak salah denger gua, tetangga di belakang rumah gua itu beli lipstik. Ya nggak mahal sih, cuman 3 juta apa? 3 juta gue duit dari mana, Ji? Ya udah cepetan duitnya. Sini gue lihat. Jangan banyak-banyak dong, Ji. Lah banyak dari mana emang duit segini-gininya? Ini gue rebek tuh, rebek melulu duit lo. Gue dari tukang ojek gue minta ini. Tuh berapa duit tuh? Yang buletan cuman jigo. Nih. Jigo. Lah jigo. Lah sekarang? Ya udah jigo, katanya jigo. Ya, lah jigo dari mana? Ya paling kagak minimal banget itu gocap. Gocap? Lah gocap ini jigo. Ini kagak lagi ya? Nggak ada lagi segini-gininya. Gua bakal ngopi gimana? Ya kadang tak buat ojek dulu dah, buat ojek. Tuh, gua bawa. Nih jigo buat lipstik. Ya. Tapi gua belinya gocap nih. Berarti lu masih punya utang sama gua jigo. Gua dari dulu lu begitu melulu sama temen lo berita. Lah kalau nggak mau ya udah. Jangan. Gua kurang apa sih? Jadi, enggak deh. Rela nih. Rela, gua ikhlas deh. Ikhlas. Ikhlas. Dunia akhirat. Iya, bener. Iya dong, lo gua udah tolongin masih mau kagak terimanya juga lo. Dah, ya. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima salam ya. Ah, Oji, goblok banget lo. Gagah-gagah jadi comblang gue. Tapi kalau dipikir-pikir bener juga. Kalau nggak ada dia, gue kagak bisa deket sama si Lilis. Duit gue tinggal 3.000, nggak apa-apa. Hah? Masih ada goceng lagi. Bagus si Oji kagak tahu. Kalau dia tahu diengket duit gue. Punya pacar malam minggu jalan-jalan sama jande, sama jande. Masih enak. Aduh. Lu kurang ajar. Mata Nerika ditaruh di mana sih ya? Hah? Lu gue beri lo. Wah, kuplak mendumba kok semprul. Ngomong nyerocos lo kayak petasan banting lo. Lu lihat nggak gue lagi ngapain? Ya nongkrong di tengah jalan. Pokoknya Inyong tidak mau tahu. Mesti diganti rugi nasi Inyong. Hah. Beli berapa duit lo? 2.000 tunai, orang utang. Tunai 2.000. Gue bukan turunan miskin lo tau nih, gue ganti nih. Nih goceng nih. 3.000 kasih. Ya lu ambil. Mulai besok lu jangan tinggal di kontrakan kambing situ ya. Lu pindah yang gedean sono kandang kebo. Bah lo. Mengajar. Kebo, Rika wedus. Tumben. Si Okim punya duit banyak ya. Wah, kalau tahu lagi banyak duit, Inyong minta ganti rugi 1 juta nih. Waduh, ya nasinya tumpah awur-awuran kabeh. Aduh, tapi lumayan lah bisa buat naik ojek. Yakinlah sumpah, Inyong jadi tidak bisa sarapan. Jalan yuk, Sia. Ntar dulu, Sia belum dikasih uang jajan. Ya, jalan dulu ya. Udah makannya, Bre? Udah. Udah, Nya. Lu deh, Mat, ya. Udah, Nya. Tinggal adek lu nih. Nih. Jatah Sia nih. Ya, 7.000 lagi. Heh, 7.000 apaan 17.000? Eh, babe lu tuh sumber-sumber cari duit buat sekolah lu, pade. Iya, Nya. Nya, Sia kan cuma bercanda. Lagian, Nya, ini yang 10.000 nih, ini nih uang prakarya. Iya, lu sekolah biar rajin, biar pinter, jangan kayak encing lu tuh bodoh, goblok, kerjanya cuma mundar-mandir aja, nggak keruanan. Ya bagus dong, Nya. Berarti Cing Okem udah punya kerjaan. Eh, lu kalau ngomong, dibilangin orang tua tuh mulut ntar gue bejek lu. Udah sana, sekolah dah, ntar siangan. Iya. Biasa nih. Mwah, mwah. Udah, Nya. Assalamualaikum. Udah sana berangkat. Dulu ya. Ayo. Assalamualaikum. Salam, hati-hati ya. Iya, Nya. Ini jalan, Pak. Yuk, hati kau. Iya, Pak. Saya pergi dulu tulang. Ya. Eh, benar, sebentar. Kau bawa handphone ini. Buat apa ini tulang? Pertanyaan kau ini bodoh kali. Supaya aku bisa menghubungi kau dan kau bisa menghubungi aku. Tapi masalahnya tulang, aku nggak tahu cara makainya. Apanya yang kau bisa? Nanti kau tanya sama Menar. Sana, sana. Iya tulang, pergi dulu tulang. Iya. Bonar, Bonar. Baru kali ini aku melihat anak Batak lembek macam agar-agar ini. Jakarta ini keras, Bonar. Kalau kau lembek digilas orang kau. Goyang dombret, goyang dombret. Ah, Bang Okim paling ganteng. Saya suka, saya demen, saya cinta sama Bang Okim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Jagoan yang datang. Baru berarti nyanyiin, Bang, udah nonton. Iya, dari rumah perasaan hati pengen banget kemari. Namanya juga ya tahu sendiri kan. Nggak bisa bilang apa dah, Bang. Kangen gitu? Ya kan bukan kangen lagi. Kita setahun rasanya kagak ketemu-temu. Padahal sih baru kemarin sore kan. Ketemu ya? Iya. Lama amat, Bang. Duduk deh, duduk. Diri aja sih, ah. Abang suka grogi jadinya. Pasti belum sarapan ya? Nasi uduk sama kopi. Lis bikinin. Kalau soal sarapan malis, nggak jadi persoalan. Yang penting asal abang ketemu Lis juga udah seneng banget. Seaja. Ya udah deh, kopi aja deh ya. Lis, gimana? Dagangannya laris? Alhamdulillah, Bang. Biasa-biasa aja. Kayak kemarin-kemarin gitu. Tuh kopinya. Tadi denger nggak Lis nyanyi apaan tuh di dalam? Yang pakai ngebor, ngebor, ngebor. Jangan sok ngebor. Ntar diharamin lo. Yang pakai ngulek aja. Ah, enggak sih. Nggak diharamin. Kan ntar tinggal distempel. Halal. Sama juga bohong, barang haram dihalalin. Bang, bang, bang. Katanya bisnis tanah abang udah meleduk tuh. Enak dong banyak duit. Terus nih warung mau dibangun lagi, dibikin bagus. Gampang soal warung mah. Ngomong-ngomong, kata siapa ya bisnis abang meleduk? Kata Bang Oji. Tadi kan Bang Oji datang ke warung Lilis, Bang. Sempat makan, sempat minjem duit 20.000. Terus gantinya abang yang suruh bayar ke Lis. Abang yang suruh ganti? Hah, dibang 20.000, Lis. Gampang nanti abang ganti. Kecil ya, Bang ya? Kecil. Kurang ajar si Oji, gue dikerjain. Heh, nyengir aja 20.000. Ya, Lis, 20.000 mah kecil, ntar abang ganti. Jangan dipikirin, tunggu di sini. Noh, ponakan abang mau sekolah. Dia biasa kalau mau sekolah cium tangan dulu sama abang, biar afdol ya. Tunggu di sini. 20.000. Bang, Kenapa sih 20.000 Cing Okem ngapain tuh di situ? Nggak tahu. Mat, Mat, sini Mat. Apa sih ngarep Cing? Lu dikasih bekal nggak menyal? Ya dikasih, Cing. Emang kenapa? Berapa duit? 15.000. Sini deh, encing pinjem dulu. 10.000. Ya, Cing. Ntar amat kurang dong bekal ongkos. Ya, lu kan mahasiswa, temen lu banyak, lu pinjem kalau kurang. Sini encing pakai dulu 10.000. Buat apaan sih, Cing? Ah, jangan nanya-nanya deh. 20.000 aja malak. Cing, goceng aja, Cing. Wah, kebangetan lu, Mat. Gua pinjem 10.000 nih nih. Cing, ntar amat kurang, Cing, buat jajan. Ah, kita 10.000 aja deh. Lu pelit amat sih lu. Nah, lu dikasih bekal juga kan banyak lo? Ya iyalah, Cing. Kalau kagak sih ya kagak bisa jajan. Berapa duit? 7.000. Tapi sih masih punya 10.000, tapi itu juga buat prakarya. Mau ujian soalnya, Cing. Sini encim pakai dulu 10.000. Ya, ntar sih nggak bisa ujian. Gimana sih pinjem-pinjem? Prakarya ntar encing bikinin. Bikin kapal-kapalan, perahu-perahuan. 10.000 dulu sini encing pakai. Cing, bentar lagi ujian, Cing. Ya, jangan mikirin ujian deh. Jangan mikirin ujian, 10.000 dulu sini. Tapi cepet gantiin. Iya. Awas tuh bilangin nyak lu. Pinjem apa? Jangan nyak-nyakan nih urusan kita berdua. Iya, ntar siang nggak lulus aja ujiannya. Gimana sih? Ah. Udah deh, lo ah. Gantiin tapinya. Iya deh. Awas. Iya. Siang ntar terlambat lagi. Ayo. Cing, berangkat. Assalamualaikum. Iya, salam. Assalamualaikum. Salam. Kan main dah. Ponakan gue baik bener dah. Dapat kan 20.000, beres. Nih gue bayar utang gue noban. Kecil duit segitu mah. Duit dari ponakan aja belagu. Biar ponakan juga tadi-tadinya kan dari gue juga. Mari Mbak Kayu Lilis. Bang Slamet, berangkat ya? Iya, mari. Iya. Apa lo? Lagu lu kayak orang hebat aja. Sorry ya, Inyong tidak ada waktu buat ngelayanin pengangguran kayak sampean. No time for you. Pedus. Ngomong apa lo? Ngomong apa lo? Jangan sembarangan ya. Jangan sok lo. Di sini doang lo pakai dasi. Di kampung lo pakai popok. Sirik lo. Biarin aja. Dokok lodong, pedus. Apa lo? Lo mau ngajak duel mau gue? Tidak yakinlah sumpah. Dasar cacing kebon. Baru gue gituin aja udah ngabur. Gimana kalau gue bener-beneran?